Þegar ég tók þetta þeir voru svo mildir. Þeir voru ekki svona eins og hestar sem að, þeir bara rétt svona. Nart, hæskis. Þú ert nú sæti lítlast. Gott að fá smá græs. Það voru smá. Þeir eru svangir. Það má ekki gefa þeim, það stendur það að banna að gefa þeim. Við erum að svindla. Hversu eru voru kanninu hérna? Já. Þau voru mig og sérum við með svartan. Það eru það með einu bóðum. Það eru það einn fíl. Það eru það einn fíl.